Npawg Nab Qas thiab npawg Qav Taub, hnub no peb mus tham hluas nkauj na. Hnub no ces peb mus na. Ua ntawd npawg Hlob thiab npawg Nab Qas, cas peb tuaj txog teb chaws no mas teb chaws no zoo nkauj tas tas yom. Los puab muab luam ya luam pob zeb tag no mas mus mas cas mob ko taw li os npawg Hlob thiab npawg Nab Qas. Yog kawg mas npawg Hlob thiab npawg Qav Taub, peb tuaj no mas tshav ntuj kub kawg, sab kawg li. Peb mus dhau no rau tod ces ntshe peb yuav mus dhau no rau sab tom uas lub hav zoov tod ces ntshe nws yuav los xaus naus heev na npawg Hlob thiab npawg Qav Taub. Ub, yog kawg los mas npawg Nab Qas, thaum puas tab koj hais li os, los txog rau tom no cas yuav muaj xaus naus los luaj. No kawg li os. Kuv tseem hnav txho paj no na, twb no kuv tag npaum li no na. Es meb hnav ib leeg tuaj lub tsho luv li ko xwb ntshe no meb heev npawg Qav Taub thiab npawg Nab Qas. Ob, npawg Hlob, no kawg li os, tab sis mas tsam no es yuav ua tau li cas no? Tsis paub hais tias yuav no li no thiab yuav los xaus naus li no ne. Hnav ib lub xwb tsam no no kawg li os npawg Hlob. Yog kawg mas npawg Hlob, no li no xwb os, tab sis mas yog nco hluas nkauj dhau lawm, lam li lawm xwb os. Tsis paub hais tias tej teb chaws no yuav los xaus naus yam ceev li no thiab, nco hluas nkauj dhau lawm. Tsam no ces kuv twb tsis nco no li na, kuv nco hluas nkauj dhau heev lawm kuv na. Yog kawg mas npawg Nab Qas, kuv mas nco hluas nkauj kawg thiab li, kuv thiaj li lam tuaj lawm xwb os. Deb kawg li, peb tuaj deb heev na yog. Mus tsuag tsuag npawg Nab Qas thiab npawg Qav Taub, rau siab os. Ua li ntawd mas npawg Hlob. Tos wb thiab mas npawg Hlob, cas koj yuav tsis tos wb li os? Tsuag tsuag mas, meb tsis tsuag tsuag ces yuav tsaus ntuj tiag hos. Tas tseeb, kuv sim ua lub ya ib plhaws mus es xeeb kiag npawg Hlob ntej seb, xyov tom npawg Hlob ntawd tsis tos kuv li. Ua, npawg Yau, cas koj txawm sim txeeb kuv ntej dhau plaws tom koj na? Koj dag los tiag, koj yog neeg los yog dab na, cas koj yuav ya plaws dhau plaws tom koj? Nej tsis tos kuv li, nej pom kuv rog kuv zais plab kuv mus tsis tau, nej tseem tsis tos kuv li. Tos kuv thiab mas. Thaum txog thaum kawg kuj caum cuag neb ob tug lawm thiab. Cas npawg Nab Qas txeeb kiag tau ntej ces npawg Nab Qas dhau plaws tom ub, npawg Nab Qas tsis tos wb li no. Tsis tsuag, kuv dhau puag tom no lawm. Neb tsis pom kuv qab os. Ua li ntawd mas, thiab qav taub, ib pliag tso kuv xov tooj rau hluas nkauj tso na, peb mam mus na. Nyob zoo os hluas nkauj. Koj puas nyob tsev os? Hnub no kuv tus npawg qav taub thiab npawg nab qa peb tuaj xyuas nej no na has, tuaj nrog nej nyob na has. Os, nej nyob los? Os, ib zaug no peb tuaj txog puag tom lub hav Xos Naus na, twb tuaj los txog nej los. Ib ntsis tso peb tuaj txog thaum twg no peb mam hu rau koj na. Ua ntawd os.